Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto. Ac ydy mae'r amser hwnnw wedi cyrraedd, amser y siwmperi Nadolig a jingle bells yn llenwi'n clustia ni yn y siopau. Dyma gyfnod yr Adfent, yr wythnosau sy'n arwain at y Nadolig. 'Tis the season to be jolly ydy geiriau'r garol Saesneg, ond yn dilyn y flwyddyn ddiwethaf, nid pawb sy'n mynd i chael mor hawdd i fod yn jolly. Yn wir, mae rhan fwyaf yn dweud bod hi'n mynd i fod yn ddolig dipyn gwahanol eleni. Gyda'r cyfyngiadau, fydd hi ddim mor hawdd cyfarfod efo ffrindiau a theulu estynedig, dim partïon gwaith. Mae ffermwyr Twrci yn pryderin a fydd neb am gael twrcwns mor fawr. A chyda'r ansicrwydd herwydd iechyd, swyddi a'r economi. Mi fydd hi'n dipyn tawelach i lawer mae'n siŵr. Mae rhai wrth gwrs wedi bod yn ceisio gwneud i fyny, trwy osodi addurniadau i fyny ers dechrau Tachwedd, mae fory mewn gwirionedd mae Rhagfyr yn cychwyn. Ond wedyn, yn draddodiadol, cyfle i baratoi ar gyfer dathlu ydy cyfnod yr Adfent. Gyda'r gair ei hun yn deillio o'r Lladin, adventus sy'n golygu dyfodiad, yna paratoi i feddwl am ddyfodiad Iesu. A dyma wahoddiad i chi i ymuno efo fi dros yr wythnosau nesaf ar daith draw tua Bethlehem mewn cyfres o fyfyrdodau byrion. Wir, mae'r Advent hefyd yn ddechrau gair arall Saesneg, adventure, ac yma myfyrio ar ddyfodiad Iesu'n gallu bod yn dipyn o antur. Wrth gwrs, da ni'n gallu edrych yn ôl ar yr hanes, cofio'r bugeiliaid a'r doethion ac yn y blaen, a chofio ei ddyfodiad 2000 flynyddoedd yn ôl. Tydan ni'n yn gwybod yr union adeg o'r flwyddyn y digwyddodd y geni, ond y peth pwysig ydy'r newyddion fod Duw wedi mentro i mewn i'n byd, fel mae'r Beibl yn deud, a mentro i mewn i fod yn waredwr y byd. A mae hynny'n newyddion da i fyd sy'n brifo ac sy'n llawn tywyllwch. Wedyn wrth gwrs, mae yna edrych ymlaen at ddyfodiad arall. Mae'r Beibl yn deud fod Iesu'n mynd i ddod eto ryw ddydd. A'r pryd hwnnw, dawn nid yn unig i waredu rhai sydd wedi credu ynddo fo, ond hefyd fel barnwr yr holl fyd. Ac mewn cyfnod lle bu llawer o brotestio am angyfiawnderau'r gorffennol a'r presennol, mae'n gysur gwybod y daw dydd pryd y bydd pob cam yn cael ei unioni. Ond mae yna ddyfodiad arall da ni'n cael ei gofio. Dyfod Iesu i'n calonau ni. Pan ddoth 2000 o flynyddoedd yn ôl, doedd dim lle ar ei gyfer o'n y llety. Ond yn dilyn i fywyd, i farwolaeth ofnadwy ar y groes fel iawn am bechod y byd, a'i atgyfodiad gogoneddus ar y trydydd dydd. Da ni'n cael yn gwahodd i berthynas y fyw gydag o. Perthynas calon. Iesu'n galw am yn ffydd neu'n ymddiriedeth. Ond perthynas lle gallwn ni ddarganfod heddwch gyda Duw wrth i ddangos i ni sut y mae maddeuant yn dod am yn holl feie. A pherthynas lle daw Iesu'n arglwydd a meistr yn bwydau. Cysyniad sydd ychydig yn ddieithr falle ein cyfnod ni, ond fod i'r meistr gorau posib. Ar adeg pan da ni'n sylweddoli mae peth hawdd fyddai colli'r holl bethau hynny da ni'n ei cysylltu â gwyl y Nadolig, yr anrhegion, y partïon, y cymdeithasu. Beth am gymryd amser i feddwl am yr un a ddawodd roi i ni fywyd na fedrwn ni mo'i golli. Os nad oedd lle yn y llety, tybed na chaiff le yn calonau ni y Nadolig hwn. Fel mae un carol yn ei ddeud, fe anwyd Crist, rhyfeddod yw i farw dros y byd, a'n galw na o hyd i ddod a phlygu wrth ei gred. Os teina'r byd ei gaddig trwm ar led dros wlad a thref, mae'n olau lle daw Crist o hyd, o mentrwn ato ef. Fel y dedes i, gall meddwl am hyn i gyd fod yn dipyn o antur. Felly gobeithio gallwch chi ymuno efo mi i weld sut y gall y Nadolig hwn fod yn wahanol mewn ffordd gwbl gadarnhaol. Gadwch chi ni weddio.
Arglwydd yn Duw, dyn ni'n ymwybodol fod y byd yn newid a bod bywyd yn gallu amrywio cymaint i ni. Ac eto, dyn ni'n diolch i ti fod na un hen hanes sydd yn gallu trawsnewid yn bywyd ni. Yr hen hanes am waredwr yn dod i'r byd. Gad i'r wythnosau nesaf yma fod yn gyfnod o adnewyddiad i bob un ohono ni, lle cawn ni'n wir brofi llawenydd yr wyl gyda'n gilydd. Amen. Dewch yn ôl fory, a fydda i'n gwisgo yn jumper Nadolig i y fory unwaith eto.